Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah. Amma ba'dah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para ingkang kula hormati para sesepuh, para kiai, Pak Ustadz, dan sedaya hadirin. Mau kita ngaos kedik nggih namung derek dawuh mawon. Kula namung badali dan badale badal ghalat nih. Boten badal syek min syek. Di Abin iki enten acara 100 hari ini pun gurune Abi nggih teng Kaliungu. Abah Timati Rais. Terus niki mriku nggih kalih Yai Kafa nggih karena sami-sami gurune. Terus nyuwun izin ngapunten. Akhirnya kula nggih mboten sengaja kebetulan dipasrahi ngoten. Saderenge ngaos monggo kita ngaos kedik mon kita Fatiharin dateng Mbah Wasil, mugi apa yang kata ngaos dipun paringi manfaat barokah dateng kita kalih keluarga. Amin. Mbah Wasil setengah gedang. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wonten hadis. Wonten setunggal hadis iku cerita suatu saat Kanjeng Nabi niku khutbah pidato ngoten khutbah kalih para sahabat. Terus enten tiang Badui, wonten tiang Badui, wonten tiang nggih napa nggih namanya orang alasan ngoten nggih. Tiang pinggiran sing memang orang Badui niku cara akhlakno kurang ngoten lho. Tiang duwe pedalaman ngoten sing akhlak niku kurang ngoten. Niku tengah-tengah Kanjeng Nabi dawuh-dawuh niku tanglet. Kanjeng Nabi tanglet. Bahasane ngoten. Kanjeng Nabi tanglet. Mata sa'ah. Dawuhnya tiang niki, mata sa'ah. Kapan hari kiamat? Kanjeng Nabi boten ngurusi. Terus tanglet malih. Kanjeng Rusni terus tanglet malih. Kanjeng Nabi mata sa'ah. Kapan dinten kiamat niku? Wonge panggah terus terang tanglet, Kanjeng Nabi mboten nganggep. Terus kaping 3. Mata sa'ah. Kapan Kanjeng Nabi kiamat? Wah, lang. Kaping 3 akhirnya Kanjeng Nabi dawuh. Karena memang kiamat niku bener-bener boten enten sing ngertos. Walaupun sebagian riwayat niku Kanjeng Nabi ngertos cuma mboten dikasih tahu. Kan nate niku hadis niku teng Arba'in Nawawi hadis kedua insyaallah niku pas malaikat Jibril niku tanggal Kanjeng Nabi mata sa'ah kapan hari kiamat. Terus didhawuhaken Kanjeng Nabi mal mas'ul anha bi'a'la minas sa'il. Didhawuhaken niku orang yang ditanyai itu enggak lebih tahu daripada orang yang bertanya. Jadi intinya Kanjeng Nabi mboten badhe ngasih tahu ngoten. Walaupun di situ tawaduk mungkin nggih beliau. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika ditanyain mata sa'ah kalih tiang Badui niku Kanjeng Nabi dawuh ma'adatta katanya. Apa yang kamu persiapkan? Kok takok kapan kiamat? Kayak kapan hari Senin ngoten. Lah iki kan berarti kan persiapan nih hari Senin apa gitu ya. Dan ini sami. Kanjeng Nabi kamu tanya terus kapan yang namanya kiamat sing disiapne sampean opo? Apa persiapane sampean? Dahulunya si Badui itu jawab hubbillah wa rasulih. Yaitu mencintai Gusti Allah, kurang lebihnya ya. Mencintai Gusti Allah dan Rasulnya. Terus Kanjeng Nabi mireng
Kanjeng Nabi dawuh malih anta ma'aman ahbabta. Kamu akan berada bersamaan dengan orang yang kamu cintai. Alhamdulillah. Berarti maksudnya apa? Intinya kita niku ben melu, ben katut niku senjata paling utama niku adalah hub. Hub niku artinya apa? Cinta, seneng riyin. Wong niku lek mboten gadah seneng niku hampa. Salat kok mboten gadah seneng, salate nggih kados umi mawon. Mboten enten rasa blas. Seneng kalih tiyang, seneng kalih napa mawon. Niku ketika tidak punya ketika melakukan sesuatu tanpa ada hope, tanpa ada seneng, maka akan hampa niku. Sedaya mawon. Nglakoni pekerjaan enten sing dados pegawai, wonten sing dagang, wonten sing guru, wonten sing tani. Tapi lek mboten kalih seneng, nggih bakal nggih kosong, bosen niku, pasti niku. Maka memang paling berat adalah seneng. Tapi nopo seneng tok malih katut nggih enten sing dawuh mboten, tapi enten sing dawuh mboten. Mesti pripun? Kadang niku wong iku seneng tapi mboten melu sing disenengi. Lha niku. Paham nggih? Seneng tapi mboten melu sing disenengi. Kadang siapa cinta kanjeng Nabi? Saya. Tapi kadang salate nggih dereng ajeg. Kadang mboten nate nglakoni sunah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kadang niku ngomongnya seneng tapi cintanya palsu. Wong tiang lek seneng niku nggih, tiang lek seneng. Wis enten tiang iki cah nom iki. Ada orang seneng sama seseorang. Niku pasti senyumnya, wah seneng. Makanya, wah seneng. Makanya yang dicintai ku wah seneng epol. Apa maneh? Notifikasi HP nih, WA nih, wah ya seneng. Ndelok wajah seneng. Sing disenengi bakal ya disenengi. Wong sing wedok iki seneng bojone wis dadi bojo ya. Bojone seneng karo iwak asin. Ya sing lanang mau enggak mau ya akhirnya seneng sama iwak asin. Karena wong sing disenengi seneng kuwi. Ngelakoni kuwi maka ditiru. Kayak jenengan suka sama yang namanya Ronaldo. Wah, ya pengen niru sithik lah walaupun enggak banyak niru sithik lah. Akhirnya niru toko kaose minimal lah. Cara ndelok maine, maine ngene ditiru kitik-kitik walaupun enggak bisa seperti Ronaldo. Tapi yang jelas pingin niru. Iku lek itu cinta yang sejati. Tapi lek cintanya ngomong tok, saya seneng tapi gak tahu derek, maka itu cintanya palsu. Didahulukan itu la taghtaru bi qauli al mar'u ma'aman ahab. Dikatakan itu janganlah kamu tertipu dengan dawuh al mar'u ma'aman ahab. Jangan tertipu dengan dawuh seseorang itu akan bersama dengan orang yang dicintai. Jangan tertipu. Kak didahulukan kurang lebihnya ya li anal yahud walin wan nasara iku yuhibbuna anbiya'ahum walakin apa bahasanya ya yuhlakun atau enggak selamat. Orang-orang siapa namanya Yahudi sama Nasoro itu ngakunya seneng sama Nabi, tapi nggak mau ikut-ikut perilakunya. Akhirnya apa? Ya rusak, nggak selamat akhirnya. Makanya kita niku jangan ada orang ngomong saya cinta Nabi, tapi nggak pernah siwakan. Saya cinta Nabi, tapi nggak pernah ikut kanjeng Nabi dalam hal jamaah. Saya seneng sama kanjeng Nabi, cinta ikut maulid terus kemana-mana ikut maulid, majelis ini ikut. Tapi perilakunya tidak ada kanjeng Nabinya 11. Maka mana yang namanya cinta? Itu bohong niku nggih. Niku bohong. Hanya ngomong cinta, tapi tidak ada rasa untuk ingin ikut. Makanya didahulukan niku in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Dawuhnya Gusti Allah ke kanjeng Nabi, kul in kuntum tuhibbunallah. Kul ngucap sapa sira Muhammad,
Wahai Kanjeng Muhammad, ucapkan ke orang-orang itu, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Kalau kamu cinta sama aku Allah maksudnya. Maaf. Qul in kuntum tuhibbunallah qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Bila kamu cinta tuhibbunallah, bila kamu cinta sama Gusti Allah, senang sama Gusti Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku Kanjeng Nabi maksudnya. Jadi yang namanya cinta itu tarotubnya atau harus yang dilakukan adalah ittiba atau ikut sama yang dicintai. Jadi kalau ada orang cinta kiai tapi nggak pernah niru kiai, saya cinta sama Kanjeng Nabi nggak pernah niru Kanjeng Nabi, itu cintanya palsu. Mboten saged dipertanggungjawabkan, itu bohong niku. Makanya kita dalam mencintai tidak cukup dengan ucapan tapi juga perilaku. Moga-moga kita nggih niku Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una alladzina qaula fayattabi'una ahsanahum itu. Moga kita jadi orang-orang yang mendengar suatu dawuh terus kemudian ngikuti, enggak dengar dawuh tok, dengar terus tapi enggak pernah ngikuti. Ya maklum kadang-kadang manusia niku kathah lupanya. Kadang-kadang di majelis nggih, di majelis ilmu iku Habibe sama kiainya dawuh gini. Pulang rumah lupa. Besoknya lupa. Udah lupa. Tadi dawuhnya kiainya gini ya. Tapi besoknya sudah lupa lagi, enggak lakoni lah. Itu sebenarnya mboten napa-napa karena itu manusiawi. Lek umpama enek tiyang ya, ada orang kok ketika diingatkan kok inget terus enggak bener-bener lurus lempeng ngikutin itu. Iku malaikat jenenge, bukan wong iku. Nah, kita tuh manusia. Kadang nggih Pak, enggak apa-apa. Ketika diingatkan orang terus kita itu kadang lupa, nggih mboten napa-napa. Sing penting ada rasa ingin ngaji, ada rasa ingin dengerin. Ada rasa pengen tahu keagamaan walaupun nanti lupa. Tapi yang jelas sudah termasuk orang-orang yang mencari ilmu, orang-orang yang diberkahi oleh Gusti Allah. Niku semoga kita nggih sekali lagi dalam istighosah niki niku dikit-dikit dipaksa ada rasa seneng. Kalau enggak seneng sama bahasane lek tiyang kerja niku nggih didhawuhi enten tiyang kerja niku kowe cintailah pekerjaanmu. Kalau enggak cinta berusaha untuk mencintai gitu. Ben kerjaan niku mboten bahasane lek kerja dagang napa-napa niku ben mboten rupek. Kadang rek wong kadung seneng niku mboten usah disuruh lho. Budal tenan niku lek seneng niku. Jadi bukan rasa berat, bukan rasa tanggung jawab yang berlebihan tapi karena memang seneng. Dan memang lek seneng niku bener-bener harus dipupuk, enggak bisa seneng tiba-tiba niku kadang-kadang sulit. Tapi dipupuk. Awalnya belum seneng salat duha, belum seneng salat witir, tapi dikit-dikit dipaksa. Nanti lama-lama bakalnya seneng. Tapi kalau ya karena tresno jalanan sangka kulino nggih. Yang namanya seneng itu tergantung sama kebiasaan. Lek kadang pun biasa bakal lama-lama ya seneng. Tapi kalau enggak pernah blas, enggak pernah mencoba untuk seneng, enggak pernah mencoba untuk sholat duha, ya gimana mau seneng sholat duha? Ya enggak mungkin gitu. Makanya walaupun kita agak jarang sholat duha mungkin ya akhir-akhir ini sekarang ini kita coba untuk sholat duha gitu-gitu. Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Kalau nyuwun ageng pangapunten menawi kathah salahipun, monggo kita lakoni istighosah kanthi ati seneng. Mugi-mugi nggih nglatih seneng akhirnya lama-lama nggih bener-bener remen tanpa disuruh, tanpa niku budal ngoten nggih. Kurang terlihat kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الأمان